Komponenten. Ja, so, was is denn des do? Schier en Riesenzug. En Panzerzug. Allerdings net der von die Nazis. Do kumm ich obi. Oh. Mag ich do obi, ha? Ja, do unten geht's eini. Wo is doch der? Optional. Aha. Ja, pass mer uff. Ich nimm den Haupteingang. Der macht e bissel mehr her. Grüß Gott. Au. Rennviech von hinten. Ja, und sie do, sie losst sich verdreschen, hä? Nisha, hau noch zu. Du willst unbedingt mitfahren. Stufe 3, kann ich net, geh weg do. Sprengfallen. Sehr gut. Weil do geht's zum Tisch um. Jetzt gehn mer erst einmal do um, ha? Befreien mer die Gefangenen. Nach dem Motto Freiheit für alle. Do drin? Wart einmal. Grüß Gott. Hallo. Oh. Ja, der brennt. Ah, ich seh schon, ich steig gleich wieder auf. Wie schaut denn aus? Schafft er den? Ja, ich seh schon. Schlüssel benutzen. Scheiße, ich hab keinen Schlüssel. Wer hat den? Einen Schlüssel. Hat den noch einer dabei, hä? Eine Jacke. Hat er noch einer? Was sagt denn? Stufe 1. Ja, ich brauch den Key. Von meinem krieg ich net auf. Oder Stufe 3 beim Schlossknacken. Moment, sorry. Mein Gott, stör net. Bin doch der berühmte Kistenknacker. Wer noch? Gut. Ja, der muss doch irgendwo sei, oder? Der Key. Schlüssel. Es könnt ja sei, dass irgendwo ein Büro is, oder? Und darin könnte sich eventuell der Schlüssel befinden. Ja, die sind da drin. Scheiße. Ich geh mit um. Man könnt sich anschleiche, gell, aber brauch ich net. Ein echter Technoman tut sowas net. Der haut einfach zu. So, was treiben Sie da? Sie spielen sich. Stufe 29, jawohl. Scheiße, nix dabei. Stufe 3 hammer nix. Geh weg da. Der Zellenschlüssel, jawohl, sag das. Sag ich doch. Das heißt, jetzt befreien mer's. Pass auf, sieh da. Fortunately, this is beyond my skill level. Was sagt er? Fortunately, this is beyond my skill level. Ha? Ich hab doch den Key, oder? Warum geht das net? Fortunately, this is beyond my skill level. Wart einmal. Erst einmal upgraden. Pass auf, das hammer. Wart einmal, was is denn das? Oder nehmen mer das da. Nehmen mer mal. Nimm das da. Wissenschaft. Fallen und Schlösser. Tarnung, brauch ich net. Wissenschaft. Herstellen. Was kann ich denn da? Erkundung. Nächster Punkt bei Stufe 33. Oh Gott, dauert ewig. Aber jetzt nimm ich das da, oder? Schlösser Stufe 3. Nimm das. Dann krieg ich das auch, seht das. Wie schaut denn aus? Gibt da viel Erfahrung, hä? Seht das. Dann kann ich zumindest alle Kisten machen, oder? Da is noch einer. Pass auf, sieh da. Komm, aufsteh. Die Freiheit ruft. Nummer 5 und das is Nummer 6. Ja, und? Einen Weg finden, den Gefangenen zu befreien. Den Weg hab ich schon. Ja, wart einmal. Komm ich da hinten rundum? Net, gell? Da muss ich zurück. Ja, da muss ich in die andere Richtung. Das sagt mir ja keiner. Wie schaut denn aus? War da irgendwas mit Stufe 3? Der ist da hinten. Was haben wir denn da? Das ist die Folterkammer. Sprengfalle, ja, da schau her. Die kriegt man noch und nöcher. Geht denn durch? Ach so. Ich mag da vorne rein. Ich muss den Technomanten befreien. Ja, pass auf. Einmal speichern und hinein. Can't go through here. Was sagt er? Can't go through here. Da komm ich nicht rein. Scheiße. Wie komm ich sonst rein? Ah, warte mal. Pass auf, da war irgendwo die Treppen. Wo war denn die? War die da hinten? Ja, pass auf, da waren wir noch nicht. Da wollt ich gar nicht rein. Da war doch irgendwo die Treppen, oder? Ach so, gradaus. Ah, da is. Pass auf, schau mal da in die. So, wer ist das da? Der Boris Ward. Was war denn der? Boris, how'd you get here? The hell happened to you? Lieutenant, can't you tell your own work? You wanted to arrest me at any cost. Well, here's the cost. To me. What did you think they did to deserters and rebels, huh? Send them on vacation? Welcome to my hell. They like to get rough. I bleed, they smile. I'm just about done bleeding, though. You should have just killed me. Same result, just cleaner. Pass auf, den kannt ich heilen, gell? Seinem Schicksal überlassen. Pass auf, Mama. There. Not quite perfect yet, but you'll survive to flee. Again. That was kind of you. Better already. What can I do for you now? I'm looking for an old man. Old technomancer from Aurora who should be here. Probably passes himself off as someone else now, though. A technomancer? Here? Sure, I would have heard about him if he were. Though, come to think of it, there is this old fella. Got scars all over his face, like all your kind seem to have. Works as a mechanic. Not sure if he's your man, but if he ain't, that's all I got. Thanks, Boris. You better get going now. Ich schätz mal, den Boris hab ich mal verknackt, hä? Ja, mein Hund.